Konferénsia Episkopál sei selebra misa Ação de Grasa iha Tasi Tolu, hodi hanoin hikas vizita Sua Santidade Papa Francisco iha Timor-Leste. Atu selebra tinan ida vizita Sua Santidade Papa Francisco iha Timor-Leste, Konferénsia Episkopál Timorense sei selebra misa Ação de Grasa iha Tasi Tolu, loron 10 fulan ne'e, nune'e konvida sarani sira hotu atu partisipa misa ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa sesta ne'e, Sekretáriu Ezekutivu Konferénsia Episkopál Timorense, Padre Carlos Miguel Pereira Rubem hateten, selebrasaun misa ne'e hodi hasa'e orasaun no agradese ba Maromak, tanba liuhusi vizita Papa Francisco nian iha fulan Setembru tinan kotuk, hanesan bensaun ba povu Timor-Leste, hodi hametin liután fiar iha hanesan sarani katólika. Konferénsia Episkopál Timorense konvida sarani sira hotu atu mai partisipa iha Santa Misa Ação de Graças nian, ba okaziaun primeiru aniversáriu vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai rai doben Timor-Leste. Ita-nia fuan no neon sei manas hela, hodi hanoin prezensa istórika maktoban Papa Francisco nian iha ita rain. Iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Papa nia vizita sai nu'udar bensaun ida ba ita-nia nasaun, no liuhusi nia enkontru sira ho ukun-na'in sira, ho katuas sira, ho ferik sira, ho foin-sa'e sira, no labarik sira, no ho ema moras sira. Hatudu duni katak Papa nia domin boot ba povu Timor ne'ebé simples no fiar-na'in. Nia prezensa iha ita-nia leet hametin liután ita-nia fiar, hafoun fila fali ita-nia esperansa, no nia husik hela marka ida ne'ebé labele hasai husi ita hotu nia fuan. Iha data espesiál ida-ne'e, mai ba ita hotu, tau hamutuk ita-nia orasaun atu agradese ba Maromak ba grasa husi prezensa Santu Padre nian iha ita leet. Ba nia liafuan sira ne'ebé fó korajen mai ita, no ba jestu konkretu sira ne'ebé hatudu nia domin paternu, proximidade no atensaun ne'ebé nia fó mai ita timoroan hotu. Prezidente Ezekutivu Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, Padre Francisco Indra Nascimento, informa, Konferénsia Episkopál Timorense fó fiar ba ekipa sinodál ne'ebé envolve joven husi dioseze tolu no universitáriu, sei hala'o programa balun hafoin misa, hanesan sasin balu sei fahe nia esperiénsia kona-ba vizita Papa Francisco nian durante iha Timor-Leste. Sei iha sasin ka partilla kona-ba Santu Padre nia vizita iha oras tuku 8 to'o tuku 9 kalan. Tolu, konsertu Joven Barullu iha oras tuku 9 ho balu to'o remata, ne'ebé sei anima hosi Banda Nasionál, Banda Komisaun Diosezana, Movimentu Juvenil Katólika no Asosiasaun Juventude Independente. Liuhusi programa sira-ne'e, konvida ita hotu atu bele partisipa hodi hanoin hikas Sua Santidade Maktoban Papa Francisco ninia mensajen sira ne'ebé husik hela mai ita hotu iha rai doben Timor-Leste. Selebrasaun misa hodi hanoin hikas vizita Papa Francisco iha Timor-Leste ne'e sei prezide husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Ekipa kobertura, GMN.